Әлемге танымал әр елдің даналық сөздері. Тасты тесетін судың күші емес, тамшылардың тұрақтылығы. Бразилия. Тұман желпушпен сейілмейді. Жапония. Атақ қабілеттің көлеңкесі. Англия. Адам сыртқы көрінісімен қарсы алынады, ішкі дүниесімен шығарып салынады. Моңғолия. Ағаш қаншалықты биік болса да, жапырақтары жерге түседі. Қытай. Алтын отпен, әйел алтынмен, еркек әйелмен сыналады. Ақш. Шынайы махаббат айырылысумен ұмытылмайды. Бельгия. Бірі екіншісіндей дәрежеде бай болған кезде бауырлар бір-бірін жақсы көреді. Уганда. Өзгені айыптағаныңдай өзіңді айыпта, өзіңді кешіргеніңдей өзгені де кешір. Қытай. Адам ең қатты сүйіктісін, ең жақсы түрде жанұясын, ең ұзақ анасын жақсы көреді. Ирландия. Өтірік жылдам шабады, шындық қадам-қадам басады, бірақ сонда да уақытында келеді. Норвегия. Құрметті көрермендер, қазақтың қай даналық сөзін әлемге танымал нөмірі бірінші деп ойлайсыз? Пікірге өзіңіз ұнататын даналық сөзді жаза кетіңіз.